Bo khe Okhoi para, para ni Anganabadi ni school nouh ni repairing se. Khe boro khe chung khna ou 70,000 khe ong mi hing khna ou. Aro ri yagmo khe 10,000 bai khe rong colour si nang nai nai di. Colour si yagmo, khali rong hingmo ha si yagmo, mphang pho kroi kta, hing khe jang tuli pho kroi, khe janala pho kroi, nang no poila se paithang jora phnuh nai. Bo ayu khe Dosomoni, bo Dosomoni ni under se ADC village ni. Bo ayu khe bo Arun Chakma, aro panchayat ni secretary se. Bo nang nai nai di bo video, khe aro ni master kma hing ye sa, poila se paithang jora nang nai tong hima siri kha. Acha, joto takhu mkhu rao tini chung phai ye souhphai ha bo Okhoi para. Bo Okhoi para hingma khe Rabat para. O se thik boro Anganabadi je repairing khe yagmo, bo repairing zaga nang no chung phnuh nai. Ro ni master bai kauma salai nai, jang chini IB bai kauma salai nai, nang nai ye tong di, amo, acha, tasa phaising di cameraman. Acha, IB bo school ni nini school de? Aini school no. Acha, ang khe nung le ro ni master de? Acha. Boro nini no, bo school no repairing hing Anganabadi work, nung worker nung? Worker no. Khe bo school le buktui zaga wo nung? Oniram Para 2, Dosomoni Gausoba. Acha, bo repairing hing khe yagmo le taoh chung nuhphi ha, nung pho no nuh ha. Asta bo tei mku mku se hu tong ou. Abo ni khuiphi ye bo mphang pho je skang ni ri yagmo se sarung se hu tong khna li ne. Khe nung no le bo barenda sa colour ksom ri phi ha, hing khe bo tingsa snam ri ha, hing khe bo baihching baihching ni bo abo sahka ni sa brang snam ri ha na. Kaoh pai sto ha hing ou borao se. Acha, bo nini center ni mung le tma mung? Oniram Para 2. Buktui CDP ni under bo? Bo Dasda CDPO, Kanchanpur sub division ha na. Acha, hing khe bo repairing khe yagmo le bo khenaiha le sbo? Bo chini bo Dosomoni ni panchayat secretary no bung no phai ye khe ri phai ou. Tma mmung mphuh wo khe phai mi? Arun Chakma. Bsa bali hala bung bro je khe phaimo? Boro khe phaimo 1 mas tui le kaha, brang bo khe phaimo. Hing khe je colour moha khe ou, hing khe bo tuli rao pa pla hing khe, watoi kchongphlai ou, hing khe bo tuli rao sasa slái khui na ha, hing khe bo mphang bukcho pho slái di hingmo, bo thongla pho slái ya khou brang. Hing khe bo ting tuli pho, tuli kcham se tuibi ye ri khui na ou. Kta pho ong ya? Tuli kta ya. Acha, hing khe nung le bo Anganabadi je bo nini school ba? Bo school no repairing khe amo le ma, nung le bo ni tui le nung le nini office rao le sa de sa ha na, sa ya kho de CDPO rao no le ba supervisor rao no le sa sa? Sa ya kho, secretary no moha sa ha na, nung phainai phera di, tre waiha visit khe phera di, bale janala rao pho bre se lamai ya kho, brang khe khuinangmo le, ar se thepha se urima chámo ni janala no khosa tuibi ye, thepha khuinang la ha. Hing khe brang ba kta se khe ri di hing yo, hing khe kta pho khe ya mani je abo kcham no no thepha khuinang ou. Hing khe janala pho kcham, hing khe taoh bo tuli pho kcham. Hing khe jang bo teing yo khe bo je skang pho khemo khe bo rungsa si ye khenamo. Hing khe bo ni tui le nung le kma hing ye sanai bo tahsa snam phai di de hing nai, na tahsa kaham khe khe di de hing nai? Ang le taha kaham khe di hing no, tre waiha colour pho ri nai hing le sa le sa ou sekre le, arpho brang ang no le jana ya kho, skang pho je salaimo phone bai. Ri ri nai hing sa ou na koi bo. Arpho taoh khe je ni bo phainai phai ya kho, miya khe pho Oniram Para 1 no thanng ye, pherao pho hah pho hahnang ya ro wo. Je phone bai sa ma salaimo se. Ang khe janala rao phai ye visit khe nai phera di je, hi hi khe se chikari rao pho bre lamai ya kho khe se khe ti ong hing sa ha na koi. Abo no brang khe phainai phainai naiphai nai hing sa ou. Secretary hing sa mo? Secretary khe. Khe secretary phai ye naiphai ya, ang de khe bo ni tui le nung tma hing sa nai na. Taohsa kaham de khe di khe nai, je khe bo kaham khe khe khao di de hing nai. Kaham khe no snam ri nai koi khe ya khe khe brang pho school, bo school rao le brang ba le pa joto ba no para ni ba pho no, hing khe brang ba pho no, hing khe sa Gausoba ni school ba, hing khe brang pho snam nai se bo le kaham khe ye. Acha, hing khe aibi nini mung khe? Aini mung khe DN Boti Reang. Khe bo siksi kahala nung boro master ongmo? Ang khe 2006 ni ching yo. Ro master ongmo? Khna khna, chini mkhu yo aibi chona. Janala le brekhe brekhe khe ang bo nini school wo la? Bo janala khe je rong maha phukui na pho, jang bo khe bo, skang pho khe janala kroi ska. Bo kha tong, bo kha khe kroi khe naima, hing khe bo kha ha no thephamo se nai gadi, bo pho doka pho mten ba tuibi ye, thepha khuinang tha tang se. Chikari pho waimai ya, maha pho waimai ya, je bo bai guna bai khe ye, tar khe ma tui yo na koi. Buphla pehmo sroh khe tui kta le khe buphla ya.